Mina olen Elo. Mina tegelen selliste teemadega, mis on siis seotud laste õiguste ja turvalisusega internetis. Lisaks mul on siis selline valdkond nagu mitmekesisus ja kaasatus. Ma arvan, et üks hästi oluline teema on seotud siis laste turvalisusega internetis ja täpsemalt siis küberkiusu probleemiga. Eestis iga viies laps on kahjuks kogenud küberkiusu ja veel suurem hulk on neid, siis kes on seda olukorda pealt näinud. Ja teine teema on seotud digioskustega, et toetada siis kõiki neid siin ühiskonnas, kes võib-olla ei ole nii heal tasemel oma tehnoloogiaoskustega, mille tõttu võivad nad tegelikult ühiskonnast kõrvale jääda. Meie roll on siin ikkagi suurem kui lihtsalt ainult tehnoloogia teenuse, mobiili, TV-teenuse pakkumine. Et meie roll ühiskonnas on ikkagi nagu väga selgelt ka see, et me toetame neid, kes võib-olla täna ei ole kaasas, kes on natukene teistest maha jäänud. Me pakume lahendusi selleks, et inimesed saaksid omavahel suhelda. Me aitame ikkagi ühiskonda tugevamaks muuta, me aitame läbi tehnoloogia mingid probleeme lahendada.